Ekkán ebadotor nam ki nam ze? Kurbani. Hoito mosjidor imam sáheb, kotib sáheb onoráre kurbani somporke alosona sámne goríbo ba gorér. Mosjidor modde, jumar modde, waizin ókkol wazor moidanor modde kurban somporke onorár sámne alosona, boyanat ókkol fec gorér ba goríbo. Añí aziya onorár sámne cúdu kurbani cóbdo uwar tahkik loiyóre házir óibolla cesta gorír. Bicí lamba súça noó, ziyán añár nofsóre añí hoibólla sai. Kurbani moksús ebadotor nam, ziyán bosóre hobar ze ekbar. Kurbani dilor mazé bicí cók, zouk, tomonna, muhábbotor sáñte goré de ekkán ebadotor nam. Ziyánor mazé mon kúci no tákile, dil kúci no tákile kamel sóab no faibó. Dil mon faragotor sáñte Allar rastar mazé ki gorón ze? Hóros gorón. Kamel sóab hásil goríbolla. Fosóndo lage de januar basái gorí. Hozorote Ismail alaihissalatu wassalam, Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalamor hañsé ekka ekka adoijja accíl né náki bicí adoijja accíl ze? Bicí adoijja accíl. Zaráttu fuain cúain óiye ítara zanibó, fuaye zeéñtte bafor nam dóri zane, bá hoi zane, má hoi zane. Ene ze ma baf cóbdo mukóttun baáir óiye fuaindór ekka ekka ador lage náki bicí ador lage ze? Bicí ador lage. Endilla adoror cómoi holizar tukura cóntanore muhábbot lage de, dilor bútore sóbsaite muhábbot. Ziyánore lage yían Allar rastar mazé hóros gora diyóre Allaye emtahán goijjé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, añí edde onottún zodi endilla Allar hókum ahkam falon goríyore Allare razi goríbolla otóba kamel sóab hásil goríbolla zodi dilor mazé tomonna táke de óile, onor nofsé ze ziníccán bicí fosóndo lage, تحب لأخيك ما تحب لنفسك. Onor báiyolla one onor nofsé ziyán bicí fosóndo gorón, yíane one dan goríban Allar rastat. Ba Allar name kurbani ók ba ze honó Allar rastar modde ebadot goríboccór modde, ebadote bodoni ók ba ebadote mali ók, don sompot diyóre Allar rastat dan gorón ba nizor jisimor maddóm diyóre ebadotor sóab lon. Onottún Allar rastar mazé hóros gorar befare onor nofsé saá de endilla goríyore cúndoijja sai, onor nofsé ze ziníccánor bicí fosóndo goré, yíane Allar rastar mazé dan goillé one kamel sóab hásil gorit faribán. Yían Allah taala Kurane Kerimor modde formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, fordanocin maa boináin ól. Allah taala Kurane Kerimor modde ayat dónor taalim, cíkka dedde ki hoit faróne? Onor hañsé, onor dilor bútore ze ziníccánor sóbsaite bicí muhábbot, one ze ziníccánor bicí fosóndo goró, e ziníc yían Allar rastar mazé zetukkún sodka no goró, zetukkún hóros no goró, totukkún foijjonto one kamel sóab hásil gorí no faribá. Tóile kamel sóab hásil goríbolla saidde óile añár nofsé ze ziníccánor bicí fosóndo goré, ziníc yíane Allar rastar mazé ki gorá foribó ze? Sodka gorá. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añár nofsé hon ziníccánor bicí fosóndo goré, hon ziníccánor bicí muhábbot goré. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, bortoman cómoyor modde manúic ólor priyor bútore, ador doyar bútore sóbsaite bicí muhábbot, sóbsaite bicí muhábbot óilde manúicottún thiañr uore. Thiañ hodin Bortoman cómoi manúicor sóbsaite beci muhábbotor jiníc thiañ. Orom moni horot magi táiye dé dhuwa. Soil dile zeddúr kúci ó, tattún aró dhabol beci kúci óibo dé thiañ dile. Kiyá íbattú soil ín hañdót luwa forer, ín ar zagat zabar besa forer. Thiañ dile bas hálas, fatala atala, ar osubida no óibo, zaite bazar kina foille bazarot gole thiañ di bazar kini zagói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde bortoman cómoi sóbsaite beci dami jinícor nam, sóbsaite beci kimoti jinícor nam thiañ. Thiañ dedde óile beggún fa za, thiañ dedde óile mon kúci dahá za, thiañ tákedde óile monor ferecani dur ói zagói, thiañ tákedde óile mon kúci táke, dil kúci táke, thiañ tákedde óile femili kúci táke, thiañ tákedde óile faijja manúic kúci táke. Thiañ no tákedde óile manúic íbar dil kúci nái ze nái. Thiañ no tákedde óile manúic íbar cómazot cánti de nái. Cómaz cánti nái de nái, gór cánti nái de nái. Manúic íbar eriya ziyán asé yían ocánti. Thiañ tákile beggún cánti. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, cúkkurbaror din jumar nomaz foitto zeéñtte manúic ól mosjidor modde aiyé, mosjidor modde zeéñtte hoilla thani de, toila thani de, cúkkurbaror din jumar nomazor modde hono hono zagar modde mosjidor bútore toila sala, bakcó sala. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, foketor bútore 1000 yó asé, 500 yó asé, 1000 yó asé, 200 yó asé, 100 yó asé. Allar banda thiañr buska bair goríyore, ziyán beci hala ói giyói, ziyánor mazé thep dahá zar, felastik maijja dahá zar, ziyán bazaror mazé nosole, garir draibaror dile draibare nolo, duanot dile duane nolo, gura fuar hátot dile foijjonto fáça hoiyóre gura fuaye nolo. E fáça thiañ yián aññí edde fosóndo nogorí de yián mosjidor dan baksor bútore golai dine náki nodi? Dan baks kúli sailé mosjidor imam sáb, hótib sáb, cómazor zimmadar sáb zeéñtte mosjidor dan baks kúle, tohón dahá za de duniyair mazé hoto dhoilla sira fáça thiañ asé, hoto dhoilla dhak boijja thiañ asé, iín dan baks kúlile dahá za. Tóile ziyán íbattú fosóndo nolager, ziyán íbar súñço baccai foijjonto fosóndo nogoré, duainnaye nólo, gariola nólo, torharir duainna nólo, honókiye nólo, endilla fucá yián mosjidor modde dan goijjé de, dan baksor bútore dhúkai di. Horam moni alemore muhtaram dustó buzurgó, nizor bútore ziyán, nizottún ziyán fosóndo nolager, ziyán façiyóre nosto ói giyói, ziyánor mazé thura laga giyói, ziyánor mazé endilla tali lagi giyói, ziyán finto mone nohór, notún sára ar furan hór finibólla mone nohór, horam moni aññí edde óile, aññí edde óne fáça jinis ziyán asé yían nelai dine náki nodi? Ó duniyar musolman ól, idor cómoi aile, ruzar cómoi aile, zakat adai gorónor thaim aile, kissú fokir miskin ókkol aññí edde ónor góror mazé aiyóre hát thane. Ónor gór zodi toinossani dahá za, dui tala tottar gór dahá za, dui tala gór dahá za, thails goraiya gór dahá za, bera diya, thoin diya gór dahá za, tuañ gór mikká dahá zadde óile íba ar soil no mage, 10 thiañ, 15 thiañ, thiañ no mage. Ó Allar bonda, añáre ekkán notún lungi tákile idor din findibólla ek zura hoó dona. En zette mukkottún bair gore mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde óne góror bútore ziyán furan ói giyé de lungi asé, ziyán aññí edde óne no findir, e furan lungi ziyán asé yían bair gorí di. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sahabaye keram ókkolor amolor mikká saiyóre aññí edde ónottún iborot hásil goron sa. Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor holizar thukura, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur bibi, ó fordanocin maa boinain ól, nize ziyán beci fosóndo gore yían Allar rastar mazé donor somporke kitafor mazé hádis bornona gorer, góthona bornona gorer. Ek din fokir aiyóre góror mazé dhak der, "Ó Fatema, Rosulor maiya, Añáre ekka, añáre ónottún táke dóile ek zura hoor doona. Góror mazé Hozrote Fátima rodiyallahu taala anhattún bóle notún ek zura hoor asé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur sáñte neká óibar age nekár zeéñtte tarík felai diyé, thaim zeéñtte aiccé bóle, muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek zura notún hoor biyar din fiñdibálla maiyare kini diyé, biyar din gat diyóre ór barit zaibálla. Horammoni aiyó ek zura hoor zeéñtte maiggé, ónottún furan hoor tákile añáre ek zura hoor doona. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Hozrote Fátima rodiyallahu taala anha, furan hoor asé ek zura, ar notún hoor asé ar ek zura. Furan hoor átot loiyóre mone mone sinta gorér, "Ai Allah, Allah taala Kurane Kerimor modde formaye ek ayator hotát monot uçí giyói." Furan hoor zeéñtte maiggé, furan hoor átot uiththé, furan hoor dibálla, furan hoor zeéñtte dibálla saiyé, mone mone Allar Kuranor ayat monot uçí giyói, "Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun." Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allaye hoiyé dé, ónor zehénor mazé ónor nozdik ze jiníccán sobsaite bicí fosóndo, bicí bála, yián Allar rastar mazé zetukkún hóros nogoró, totukkún foijjonto kamel sóabor malik noboniba. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hotát gorí Allar e Kuranor ayator monot uçónor fore Hozrote Fátima rodiyallahu taala anha furan hoor nodiyóre, notún hoor zibá biyar din fiñdibálla bóli Allar nobi kini diyé, e notún hoor zun asé, un bóle fokir miskin hát thainné dé ibar hátor mazé tuli diyé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, táile ei góthonar samne diyóre hotágan buzít farir, nizor nofse ze jiníccán fosóndo lage, e jiníccán Allar rastar mazé hóros gorón, yián óilde imani takaza. Aññí edde onor bútore zodi Allah edde Allar Rosulor muhábbot zodi bicí táke dé óile, kamel sóab zodi hásil goríbolla saidde óile, aññí edde onottún Allar rastar modde nizor nofse ze jiníccánore fosóndo goré, e jiníc yián diyóre Allar rastar modde hóros goríyore Allar rozabondi hásil gorá foribó. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, ze kurbani cóbdo aññí edde one beggúne aste aste zobanottún bair goríyum. Góror dháhor manúic fusár goríbo, goru kinná one kurban dibolla, sóol kinná one, moc kinná one, kurban dibolla, gorur bágot goillé one, mocor bágot goillé one, kurban dibolla toiyari loi one. Cúdu kurbani, kurbani cóbdo aññí edde onor zobanottún bair óibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurbanor asól moksód óilde e kurbani januaror maddóm diyóre, rokto fador maddóm diyóre Allah pak Robbul Alaminor rozamondi hásil gorá. E ebadot yiánor mein moksód óilde Allar rozamondi hásil gorá. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, arek dháhattún Allar rozamondi kamel sóabor malik bonidde óile, bonibolla mone hoódde óile, Allaye aññí edde onore talim diyé dé, nizor nofse ze jiníccánore bicí fosóndo goré, muhábbot goré, onor nizor lai one nize ze jiníccánore muhábbot gorón, e jiníc yián arekzonolla Allar rastar mazé nosrot gorón, modot gorón, hóros gorón, onottún fosóndo laga foribó. Tohón one Allar rozamondi hásil gorit faribán, ar Allah onollói razi ói de endilla ebadot hísabe kobul óibo, Allah onollói kúci óibo, kamel sóabor malik banai dibo, alhamdulillah. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, Allar rozamondi, nizor nofse ze jiníccánore bicí fosóndo goré yián Allallai hóros goródde óile, báiyolla hóros goródde óile, Allah bicí kúci ódde óile, Allar rozamondi hásil ódde óile, aññí edde one zodi e kurbani yián goríbolla zodi zehénor mazé Aññí edde one 1 mac age óite loiyóre, 15 din, 20 din age óite loiyóre zehenor mazé thoçof hár. E bosór aññí kurbani goijjóm, omuk kurbani goríbo, omuk kurbani goríbo. Bohú nekkar manúic, dindar manúic ól duniyar zominor mazé asé. En en manúic ól asé, zibone ekbar óliyo kurban dibolla dilor mazé tomonna loi boi asé, subhanallah. En manúic asé, zibone ekbar Allar Kaba gór saibolla Mokka Córif, Modina Córif ziyarot goríbolla dilor mazé tomonna asé. E Allah, añár bútore foicá no tákileyo, hoj gorónor moto takot no tákileyo, hoj foroz no óileyo, umra gorí aibar moto takot no tákileyo, e Allah, dilor mazé tomonna ziyán asé, yíanottún honó aññí maharum no ói. E Allah, aññí dile dile tomonna óile gorí no faijjóm né. En hoi hoiyóre bohú nekkar dindar forhézgar manúic ól, dindar manúic ól, Allar Kaba gór ziyarot goráibolla dilor mazé tomonna loiyóre asé né náki nái? Yá, e kurbani ekkán boro ebadot, ze kurbani diyóre Allar tokorrub hásil gorá za, Allare hásottún faa za, Allar rozamondi hásil gorá za. E kurbani wajib no óileyo, e kurbani adai goríbolla aññí edde onor dilor mazé tomonna asé né náki nái? Kintu mane muhtaram dustó buzurgó, bohú manúic óle fottíek bosór kurbani goré, kurbani goríbar niyot goré, kiyó uggúa goru kurbani goré, kiyó uggúa moóic kurbani goré, kiyó nize eka eka sagol kurbani goré. Oñcidarittor mazé cámil no, karó thiañ hálal, karó thiañ háram. Kiyó yaba thebletor foicár thiañ diyóre kurbanir mazé cámil ó. Kiyó maru thiañ diyóre, kiyó endilla nazayez thiañ diyóre kurbani gorur mazé cámil ó, moóicor mazé cámil ó. E hotálla aññí kurbani zibá asé íba córikana torika loiyóre kurbani goittám no. Allaye añáre zeddúr toufik diyé, eddúr loiyóre uggúa sóço sagol óile kurbani goríyum. En hoiyóre dilor mazé tomonna loi, aññí edde one azinna binna kurbani zikir cóbdo mukóttun bair gorí gorí kurbani goríbolla tomonna loi boi táki. Ó duniyar musolman, e kurbanir asól moksod hásil óibolla ze ebadotor coraiyot diyé, e coraiyot aññí edde onor bútore faa zar né náki no zar ekká saiyó. Kurban, kaf, ra, ba, alif, nun. Iín beggún milaiyóre ki óiye ze kurban óiye. Qaruba yaqrubu qurbanun. Buijjó né ze? Iínttu kurbani aiccé. Tar mani tokorrub hásil gorón, Allare hañsóttu fon, Allare hañsé gorón, Allar hañsé on, Allare razi gorón. Allah e ebadotor maiddóme añár loiyóre razi ói zon goi. Allar tokorrub hásil gorónor maiddóm kurban, Allare hañsóttu fade, Allar hañsér bonda bonibar hoekkán torika asé, zeçer bútore ekkán torika kurbanor maiddóm di, kurbani di, ekebare Hozrote Ismail alaihissalatu wassalam zendilla, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam zendilla Allar tokorrub hásil goijjé, Allar priyo bonda, Allar priyo nobi bonit faijjé, yá yó aññí edde one endilla Allar priyo bonda, Allar hás bonda, Allar bicí hañsór bonda zodi bonito saidde óile, aññí edde onottúno sóhi torika loiyóre, kolob foriskar kolob loiyóre Allar rastar mazé kurban gorón, yián ekkán Allare hañsóttu fonor ekkán ebadot. Tóile eçé fañssúa cóbdo asé, kaf, ra, ba, alif, nun. Foóila sátor gua ki ze? Kaf. Foóila sátor gua ki? Kaf. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ulamaye keram ókkole formar, kurbani dibolla edde onor dilor mazé torof, dilor mazé tomonna, kurbani diyum, moóicor kurbani diyum, goru diyóre kurbani diyum, sagol di kurbani diyum. Bidecor mazé Allar pak zominot zará asé, ítara beça diyóre, dumba diyóre kurbani dibo. Ó musolmanor maiyafua morotfua, e kurbani dibolla saidde ze cóbdo, wa kurbanun cóbdo ze kitabor mazé, hadisor modde leká asé, foóila sátor okkór óilde kaf, yíanor murad bóle ki hoit faro né? Kurban goredde manúic íbar kolob ziyán asé, kolbun kaf mani kolbun salim, foriskar kolob, bezailla kolob noó, bezailla niyot noó, ekebare thánda mezac loiyóre, foriskar kolob loiyóre, ze kolob Allah taala kiyamotor moidanor mazé Allar dorbaror mazé zoto manúic házir óibo, ér bútore إلا من أتى الله بقلب سليم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zedún manúic ól kiyamotor moidanor mazé házir óibo, kiyamotor moidanor mazé zaibo, Allah hoódde, ói manúiccúa kamiyabi, ói manúiccúa najat faibo. Ze manúiccúa kolbe solim, foriskar kolob loiyóre kiyamotor moidanot aiccé, subhanallah. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, kurbani goró ya, kurbani wajib óiye ba kurbani wajib no óiye, kurbani goríbolla niyot gorér, arzu tamanna gorér. Foóila sátor mazé ze kof okkór asé, e kofor maana bóle qalbun salim. Thánda kolob diyóre, foriskar kolob diyóre, bezailla kolob di no, foriskar kolob diyóre aññí donottún kurbani gorá foribó. En en manúic ól asé, kurban gorédde íba cúdu gusto háibolla. En manúic asé kurban gorédde maincóre deháibolla. En manúic asé kurban gorédde fuzzí ainde hotá hoibó de kintu basibólla, zer fógga biyá diyé de, íbar góror mazé gusto no fatháile ítar zamai hoibó, ziyór zamai hoibó, biyái hoibó, talói hoibó. Kurban no gorédde idún focáwala manúic. Hé, tuñí yó kurban no goródde ar hone goríbo? En hoóibo bóli, ek ek zone ek ek dhoore, ek ek moksód loi, ek ek dhoilla bodhoilla bezailla kolob loiré manúic óle kurban goré. Kitafor bútore formar, honó manúic kurban goríbar cómot ezzonor niyot zodi ki táke dóile, bezal táke dóile, Allar tokorrub hásil gorón sára, duniyar manúicoré deháibar niyote, otóba honókiyór dhoore, honókiyór hotár sommukín fori, honókiyór hotár fisali fori, hotáttu basibar niyote, gusto háibar niyote, sóabor niyot sára zodi honó manúic zodi ei gorur mazé cámil ói dóile, córik ói dóile, somosto córikana manúic beggúnor kurban nosto ói zaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, إلا من أتى الله بقلب سليم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en kolob diyóre Allar dorbaror mazé házir óibar hotá asé. Ze kolobor mazé honó dóronor cirik nái, honó dóronor nefakiyot nái, honó dóronor riya nái, honó dóronor suma nái, manúicoré deháibar niyot nái, somazor manúicor hotáttu basibar honó niyot nái, fuzzí aindóre hábaibar, fuzzí ainde gusto no háile maincór góre góre zaiyóre hát tanibo de, duare duare zaiyóre holla gola dibo de, e niyote goijjé de no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurban goijjé de ekmatro emon kolob diyóre, ze kolbe salim diyóre Allaré faa zai, endilla torika diyóre Allaré razi kúci goríbar niyote kurban goijjé, subhanallah. Tohón onor kurbani sóhi. Iín óilde kolob bezailla maincór hotá. Kolobor mazé asé de maincóre deháibar niyot. Tóile bezailla kolob, kolbun solim faa no zar. Kurbanor protom okkór foóila sátor cóbdo kof hoódde, e kofottún zodi kolbun solim zodi ó, foriskar kolob, bezal sára kolob, ze kolobor bútore nefakiyot nái, ze kolobor bútore munafikiyot nái, ze kolobor bútore dúkabazi nái, ze kolobor bútore endilla nefakiyot nái, nefaki nái, ze kolobor bútore najasot nái, ze kolobor bútore ducmoni nái, adawoti nái, bugzo nái, hásot nái, ekmatro foriskar kolob diyóre kurban gorón, yián óilde moksód, aññí edde one Allaré razi goríbolla. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e kolbun salim, bezal sára kolob diyóre aññí edde onottún kurbani gorur mazé cámil ówa foribó, kurbani mucór mazé cámil ówa foribó. One farsonali bábe dile do, mili zuliyóre dile do, ó duniyar musolman ól. Somoi soledde halotor mazé, aññí edde onor somazor mazé zodi 200 femili táke dóile, 150 maincé kurbani goré dóile, 200 femilir mazé zodi 150 maincé kurbani goré dóile, 145 zon maincór kurbani óibo né no óibo, Allah zane. 145 zonor kurbani óibo né no óibo Allah zane. Toóu Allar uore ki rakíyo? Accác, biccác, accá, bórca rakíyo. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, 150 manúice kurbani goródde óile cúdu fañszon manúicor kurbani sóiyi gorí kobul ónnan sombabona dahá za. Ar bad baki 45 zonor manúicor thiañr bútore, hoito kiyór thiañr bútore gucor thiañ, hoito kiyór thiañr bútore endilla cúdor thiañ, hoito kiyór thiañr bútore endilla dhahatir thiañ, kiyór thiañr bútore endilla surir thiañ, kiyór thiañr bútore bezailla thiañ, kiyór thiañr bútore bebca gorí hamai de, eçe dúkabazi gorí ore hamai, misá hotá gorí hamai de dúkabazir thiañ, kiyór thiañr bútore zulomi thiañ, kiyór thiañr bútore sokbandi ore loi zaiyóre hamai de thiañ, kiyór thiañr bútore harami bebca gorí hamai de thiañ. Ó duniyar musolman, en ekkán gór sokóm mazé no bazer, ze góror manúic ólor feçor bútore halali geza goler, endilla honó nekkar foribaror gór aññí edde onor sokóm mazé no baze. Fottíek góror mazé eddáhottú na eddáhottú ekkán na ekkánottú bezal, bezal. Edin ek Allar bonda boisor maddome pitibir somosto manúic ól, hás gorí Arakanor ze 40 lokkó Ruáingga musolman ókkolore SMS der, ó duniyar musolman, ki alem hoó, ki daktor hoó, ki mastor hoó, ki injiniyar hoó, ki endilla tobligi sáti hoó, ki alemor gucthí hoó, ki endilla hotibor gucthí hoó, tobligor gucthí hoó, daktoror gucthí hoó, mastoror gucthí hoó, injiniyaror gucthí hoó, en honó femili dahá no zar, ze femilir bútore harami gezattún basiyóre halali geza hár. Eddáhottún eddáhottún harami jinis goler góre. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, kurbani yián ekkán foriskar jinis, yián ekkán foriskar ebadot. Ek ek ebadotolla ek ek corto asé, ó duniyar musolman ól. Aññí edde one nomaz fori, nomazor modde bútore baare 13wan foroz asé. Ei 13wan foroz zodi susto bábe fa zadde óile manúic íbar foroz ebadot Allar dorbar foijjonto zai foóñsibo. Abar bútore baare 13wan forozottún zodi ekkán foroz zodi fa no zadde óile, e Allar bondar nomaz Allar dorbar foijjonto no zaibo. Kiyamotor moidanor mazé eilla manúic inor nomaz inore faça háni baniyóre muk sair maribo, nauzubillah. Tóile ei nomazor kissú corto corait asé. Endilla kurbani, mera muhtaram dustó buzurgó, nomaz zendilla uzu sára sóhi no, uzu sára nomaz zendilla Allar dorbar foijjonto zai no foóñse, endilla kurbani ebadot ziyán asé, yiánor mazé kissú corayot asé. E corayot ólor bútore ekkán corto óilde, aññí edde onottúne kurbani goijjúm de fucáin bóle Allar rastar mazé halali fucá diyóre kurban ówa foribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, harami fucá edde onor feçor bútore, alemor feçor bútore yó, mastoror feçor bútore yó, daktoror feçor bútore yó, hár kisimma manúic ólor feçor bútore goilde goilde, aññí edde onor asól nikol ziyán asé yián zoli zargói. E hotálla alem sailé yó alemor bútore amol nái, tobligi wala sailé yó tobligi walar bútore amol nái, daktor sailé yó daktoror bútore amol nái, injiniyar sailé yó injiniyaror bútore amol nái, mastor sailé yó mastoror bútore amol nái. Aññí harami geza no hamailé ki óibo? Añár fua zibá asé, íba harami geza aññí edde onor feçor bútore hamai der. Hoito añár nati, hoito añár futi suti, hoito añár fuziyain, hoito añár bondú, hoito añár dustó, eddáhottún eddáhottún harami geza feçor bútore goilte goilte, aññí edde onor feçor bútore harami jinis goilte goilte asól nikol ziyán asé, e háiyar nikol ziyán asé, yián nosto ói zargói. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, eto cómoi donor foriyó, azinna binna Kuran hádis boyan gorir, Kuran hádis funir, funar, tabligi wala morkozor modde 24 gonta Kuran hádisor resalotor dawot, ahérator touhidor dawot, 1 sekend háli nái. Morkozor modde 24 gonta dawotor haz soler. Mosjid madrasar modde 24 gonta fañs wokto nomazor ageyó foreyó dawotor haz soler. Mosjid madrasar modde, madrasar modde 24 gónta Buhári Córifor doros soler, Tirmizi Córifor doros soler, Abu Dawud Córifor doros soler, Nasai Córifor doros soler, Muslim Córifor doros soler, Ibne Maja Córifor doros soler, Taháwi Córifor doros soler. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, 24 gónta nekkar manúic ólor hammán cómoigán beggún ebadotor mazé cámil ór. Kintu aññí edde dawotor maiddome, aññí edde awazor maiddome manúic Allamukí óntu duror hotá, din din manúic beggún boddinmukí ói zargói, nauzubillah. Mul haron óilde, añárar feçor bútore hótib waiz zibá waz goré de íbar feçor bútore yó, zibá imamoti banai íbar feçor bútore yó, hótib banai de íbar feçor bútore yó, en en manúic ókkole gaza ókkol aní aní golai der, hábai der, dawot der, ek kumotot cúru céc, ek thiañ do hálali foicá sára, cúru céc beggún hárami foicá. Eremma maincór górot añárattú dawot háito za foré, nozailé sóori zagói, nozailé mosjidor imamoti zagói, hótib giri zagói, górot tolai zagói, zaiyó foré, nozaiyó nofaré, endilla manúic ókkolor góror mazé hána háito zai, ek kumotot kolbor bútoror nikol nosto ói, forda nosto ói, ek kumotot imanottún solob óite óite óite, añárar fuain ókkol ehón din din boddin borer, nauzubillah. Ehón mera muhtaram dustó buzurgó, ze kurbani diyóre Allar tokorrub hásil goríbolla sai, ze ebadot diyóre Allar hañsottún faibolla sai, e ebadot yián sorboprotom aññí edde ze kaf diyóre cúru goijjé kurbani, e kafottún murad bóle aññí edde kolob ziyán asé kolbun salim bana foribó, foriskar kolob bana foribó, manúicore deháibar niyot no. Allar nobi hadisor modde formar, "من صلى يرائي فقد أشرك، ومن صام يرائي فقد أشرك، ومن تصدق يرائي فقد أشرك." Ó musolmanor maiyafua morotfua, namaz foillé yó, ruza rakíle yó, sodka goillé yó, zedún nek amol goríba goró, zodi riya zodi táke, sum'a zodi táke, riya zodi táke, aññí eddonottún zodi ar ekzonore deháibar niyot zodi táke de óile banda, one ebadotor suwab faiban to duror hotá, e ebadotor harone aññí eddonottún amolnamar mazé cirik guná loiyóre uça foribó, nauzubillah. Allar nobi formar, deháibar niyote sodka goijjé, deháibar niyote ruza dóijje, deháibar niyote namaz foijjé, deháibar niyote dawotor ham goijjé, deháibar niyote madrasar ham goijjé, deháibar niyote mosjidor ham goijjé, hóde íba bála ham goijjé, thík asé, suwab to no faibó, to no faibó, borong íbar amolnamar mazé íba ekkán cirik guná tuli félaiye, nauzubillah. Ehón mera muhtaram dustó buzurgó, kolbun salim, foriskar kolob loiyóre aññí eddonottún kurbani gora foribó, duniyar musolmanor maiyafua morotfua. En bezailla kolob loiyóre kurban goríbolla niyot no goijjóm, ze kolobor bútore fucá ziín loiyóre kurban diyóm, e fucá iín aññí eddonor dilor mazé, toçobor mazé asé, yabar fucá óilok, nica beccé de fucá óilok, nica añçáiye de fucá óilok, gaza, hiroin, motor bebsa goijjé de fucá óilok, endilla surir fucá, dhahañtir fucá, zoto dhoilla nazayez torikar fucá asé, e fucá diyóre kurban goríbolla dilor mazé aññí eddone kolfona zolfona no goijjóm. En Allar rastar mazé en fucá diyóre, hálali fucá diyóre kurban goríba. Roktor fuça meçir mazé foribar age Allah zeno kurbani kobul gore. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allar hañsé kurbani gorur gusto yó no foóñse, rokto yó no foóñse. Allar rastar mazé foóñsibo de tuáñr tokuwagán, hon tokuwa loi, hon estail loire, hon niyot loire, dilor mazé hondilla niyot loire tuñí kurbannán goijjó, Allah saáibo de ikká. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, onottún zodi bezailla mikká dahá zar, rasta subida dahá no zar, góror mazé bákot golidde óile ítar inkam kiniya buzá no za. Aijkal cómoi soledde halotor mazé Bodda bodda fagori banaiyóre fagorir bútore gorí yaba bebsa gorér né náki nogorér? Ó musolmanor maiyafua morotfua, háre biccác goríba? Lamba jubba findiyóre, jubbar bútore plastik beraiyóre, manúic ókkole sinar berai, endilla ran berai, hátor mazé beraiyóre, kiyalot beraiyóre, ekebare Koksbazarottú, Teknafottún ekebare Sitang cóhor, Dhaka foijjonto aññí dónor moto manúic ókkole hárami bebsa gorér né náki nogorér? Iín mobailot goríle dehá za, hoto estail loi, hoto pung, hoto dizain loi, hoto torika loi manúic ókkole yaba bebsa gorér. Eto cúndor foddoti, ebbe doro gorí félai, bóri ekkebare sokto ki. Engori ol di sadde en sokto ka mare tui, ki hoó de, jim kela no hono? Córil en mota ka, en sokto ka ki ói? Kuli sadde ki yaba tablet berai de, be tight ói giyé. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, tufi olare sinite muckil ói giyé, fori olare sinite muckil ói giyé, jubba olare sinite muckil ói giyé. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Facebook or mazé bairal óile tohón dehá za, Allar bondare hoto nekkar moto laiggé, hoto dindaror moto laiggé, hoto forhezgaror moto laiggé, kintu bútore bútore ham ibá gore de né ki? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó musolmanor maiyafua morotfua, onora aññí ducárok banai de no, ekkán rasta dehái didde, suzuk dehái didde, musolmanor maiyafua morotfua, ze ebadot diyóre Allar rozamondi hásil goríbolla sór, ze ebadot diyóre Allare razi goríbolla sór, ze ebadot diyóre Allare kúci goríbolla sór, e ebadotor protom okkor óilde kof. E kofor maana bóle kissú kissú ulamaye keram ókkole formadde, iánottu murad icára bair goijjé de, kolbun salim, foriskar kolob diyóre aññí donottún kurbani gora foribó. Manúicore deháibar niyot bad, fuzzíainde hañdedde tolla gusto háibar niyot bad. Zer hók biya di di tar mazé nodile hoibó hísabe kurban gorí hámaha, óli nóli kurban do gorá forer, e fuzzíainde zala kurbani gorá forer, fucá tákile no tákile dar udar gorí, e niyot bad. Harami thiañ diyóre, than diyóre kurbani gorónor niyot bad. Faille córikana kurbani gorá e bad diba aste aste. Faille córikana kurbani gorá bad di, faille uggúa goru diba, faille uggúa mus diba, samorto tákile, no tákile, ebbe hom damor 5000, 6000, 7000, 8000, ek bosór furai den dilla gosó olosso faile, ibadi kurban diba, tuáñr kurbanor mazé ar honó dóronor bezal no tákibo, subhanallah. Táile ek nombor corto, aññí donottún foriskar kolob diyóre kurban gorá foribó. Mere muhtaram dosto buzurgo, kafor fore dui nombor cobdo ra, kurbanun, kafor fore ra, e rattu mokasod boyan goredde, icára boyan goredde, rattun murad óilde Allar nobi óle, rosul óle ze torika loiyóre kurban goijje, aññí donottún e torika loiyóre kurban gorá foribó. Kolbun salim, foriskar kolob diyóre kurbani gorár mazé lamilam. Kurbanir gusto bák gorí beccót zaiyóre torika dehá za de, ek somazor ek ek torika. Ek somazor ek ek torika. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobir torika ki accíl? Kurbani gusto bák gorí beccór modde Allar nobir torika hondilla? Bortoman somoi e kurbani gorí beccór mazé uggúa neta táke de óile, gommikká manúic táke de óile, íba age óito hoóiye, Allaye gusto hom dile diyó, muúngor samnor théng ziyán asé yían ekká añár górot age foóñsai diyó. Zerar mazé kurbani goru zoba goráiye, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurbani gusto bák goríbar age, age holiza edde endilla fecca gín loiyóre, doilla gusto loiyóre, 1 kezi 2 kezi anik loiyóre, andaccá gorí loiyóre, ze góror mazé goru zor goráiye, e góror mazé rañdíbolla age tuáñrare dúa hána hábaibolla age gusto golai diba. Ek ek zon ek ek torika age hoóire, hoóde théngan añáre. Muúmor théngan añáre, fisór théngan añáre, sair zone sair théng loi dóile, sát zonottún ar tin zon zaibo hoçé? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin maa bonain ól, ekebare asan torika, edde onore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika dahái der. Ulamaye keram ókkole bar bar kurbanor cómoi aiyé dé óile maik dóri dóri ore jumar mosjidor modde nomazor age fore, fozoror nomazor fore ek ek zon ek ek dhoilla bodhoilla ulamaye keram ókkol aiyé dé ódore torika dahái de, bar bar torika dahái de. Kurbainna gusto zun asé, eçe extra babe hono doronor hono kiyólla alada bák nái, hono kiyólla alada théng nái. Farodde óile nola zun asé, unore foijjonto súñço súñço gorí kuçi kuçi miyai de félaiba. Kuri, mala tuli félai, cúndor gorí sasi félai, bad baki zun asé kuçi de félaiba, tuai no fa fán. Kurigán tani ore ítar bákar mazé tani no lo fán. Age kuri no báge fán, age théng no báge fán. Faille andaicca gorí gorí ore súñço súñço gorí kuçi kuçi ore gustor mazé miyai di félaiba. Tohón ar théng o alada babe, extra babe, éilla prostab dibar cúzuk no tákibo. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, kitabor mazé lekíde lekíde formar, dile mane zodi beggúne zodi ejazot dileyo, córiyote ejazot no de. Hoto théng ekkán de félaile mane añára beggún razi yián hoileyo, kurbanir kéttere zaiyóre yián foijjonto Allah taala maf no den. Añára maf gorí dilam, thík asé, sodori sáb, zimmadar sáb, théng ekkán de félaiba. Yián córiyote kobul no goré. Kurbani goríbar cómot zodi hono manúcor hono dilor mazé samainno dak aiccé, añár bákor mazé hom foijjé, omukor bákor mazé beci óiye, éilla zodi ódde óile beggúnor kurbani zun asé nosto ói zaiboi. Ekta hotá óile hárami thiañ tákedde óile, sát bákor hono ekzonor zodi hárami thiañ dhúkedde óile, taó kurbani nosto ói zaiboi. Abar sát zonottún zodi hono ekzonor mon zodi Allaré razi kúci goríbar niyot no ói, fuaindáre gusto hábaibar niyot, rosmi kurbani gorá hísafe gorér, Allar ebadot hísafe zehánor mazé muhabbot nái, Allar ebadot hísafe gorér de yián dilot nái, Allaré faibar niyot dilor mazé nái, endilla somazor rosom hísafe ek bák goliyóre kurban de félai, tokorrub hásil gorónor niyot nái de étolla, Allaré faibar niyot nái de étolla, ó bonda, tor kurbani no de no, tui ekzonor harone baki só zon zon asé, inor kurbani nosto giyói. Étolla mere muhtaram dosto buzurgo, e kurbani goríbar cómot modde aiyé de ónottún sorbo nombor, protom sorbo nombor, foila sátor mazé aiyé de ónottún ziyán corto, kolbun salim, foriskar kolob diyóre dilor mazé hono doronor baza uza no rakí, hono doronor sondeho no rakí, foriskar kolob diyóre ebadot goríba, foriskar kolob diyóre kurbani goríba. Dui nombor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika onuzai kurbani goríba. Kurbani goru zoba gorónor fore, zoba goríbar age to bout corto corait asé. Kurbani gorure uttor dokkín gorí neçai, emon suri diyóre, emon da diyóre kurbani gorur mazé, kurbani gorur golar mazé suri diba, zoba goríba. فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, kurbani goru zoba goríbar cómot tuáñra asaniyot, suhulotore ektiyar goró, zeno kurbani goru bethai beti no, hosto no, hode suri, tuáñra emon dar suri diyóre kurbani goru zoba goraiba, zeno fusar songe songe kurbani goru zoba gora céc ói zagói. Subhanallah. E bout somazot deha za, te somazot lamba dokkán ainne hode, bari mikká asé, hozone sibi dile zaibo, dire ho, ho, tor sibere siber. Ere samra odde haça no za. In haram lekke kitabot. Proyozone age óite banai rakíba. Sai abar to dahái dahái no ainno. Raitta fulic ai zaibo abar. Feket bera kurbainna gorullai anir den hoir, anna hoan loi ai zaigoi. Betailla anile itar gora lamba do ainne, kiyólla ainne, yó godara dori solibo. Yó hoto dhoilla hoto mushkilat ókkol solor donar halot. Kúb huciyar sáte zibon haça foribó. Bohút din thánda dahá gil. Ehón abar mushkilat dahá zar. Allah pak Robbul Alamin mushkilatore, hár kisimma mushkilatore dul gorí di, Allaye mozlum manúic ókkolor dil cánti tákibolla, Allaye muhayyamatore kemfor zominore Allah taala cánti rakók, amin hoón. Cánti to onor átor bútore, eçe onor cánti goille osubida, ar kissú goríbar asé né eçe? Cánti onor muthor bútore. One zodi ocánti sristi goríbolla soón, te eçe ar ekkán decór manúic, ar ek rastror manúic, ar ek facór manúic, ar ek dhákor manúice onore ki gorít faribó? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, e susto babe dar jinis diyóre kurbani goru zoba gorónor fore aiyór dóne alada gorí goríyóre feccagan basi no loi, holizagan basi no loi, théngan basi no loi, fisonor gusta, doilla gusta basi no loi, somosto gusta beggúnore miyai felaiba. Miyaiyóre sát zon táke de óile sát bák gorí felaiba. Cúdu bák gorí goríyóre kiyas gorí gorí no diyó, falla diyóre mafi mafi diyó. Falla di mafi mafi diyó. Zoto bák goríbo gorók, zoto kiyas goríbo gorók, hámaha ek dhákottún ar dhákottu ocánti tákibo dé, añáttu bák ibá dhoóñr mikká laiggé, añáttu ibá loibar kiyál aiccé, kintu Nur Muhammod ibá tani loi félai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, córiyotor torika, Rosulor torika onuzai, aññí donottún zodi ektálafottún basibolla mone hoódde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, kurbani goru kurban dibolla sor, sagol kurban dibolla sor, mocór kurban dibolla sor, meherbani goríyore beggúnore ek bák goríyore, beggúnore ek dhuat goríyore, beggún miyai félaiyore falla diyore mafi mafi diba. Tohón ar honó dóronor cúba no tákibo, cóndoho no tákibo. Tóile ek hotá óilde kolbun salim, foriskar kolob diyore kurban goríbolla niyot goríba. Dui nombor torika óilde Rosulor torika onuzai kurban dibolla saiba. Rosulor torikar bútore arekkán cústo torika dahá diyé dé, kurbani gorur gusto ínore ho bák gorón na mustahab ze? Tin bák gorón nan. Añára kurban ailé ek ekzon ek ek fotowar mikká mail ói zaigói. Hoóde mikká hái félai fare buli hoór. Ar ki hoóde no bák, bák no goillé sole. Ek ekzon ek ek torika ókkol hoó. Asóle honó bák gorón nan foros no, wajib no. Bák gorón nan óilde mustahabi torika. Ei mustahabi torikaye zodi honikka kurbainna goru bák gorí zodi kurbani gusto zodi íbar bák zibá óiye íbare tin bák goittó hoóddiya. Íba uggúa goillé gorók, ek bák goillé gorók, íbar góror mazé ziín aibó gusto, íinoré ho bák goittó hoódde ze? Tin bák goríyore ek bák nizolla, ar ek bák gorib fokir miskin ókkol, ar ek bák protibeci zará asé hókdar, ítararé adai goríbo. Tóile yián óilde mustahabi amol. Ar honó manúic zodi nizor góror mazé kurbani goru gólai de, íinoré zodi tin bák no goré de óile, yián mustahabi amol hísabe íbare honó galali gorá zaibo né? Kiyá? Yián honó foros ebadot noó, wajibi ebadot noó. Mustahabi ebadot goillé bála, no goillé osubida nái. Zemon bohú mosjidor modde namazor fore monazat goré náki no goré? Bout kiyé no goré, bout kiyé goré. Te yián ekkán mustahabi amol, goillé bála, gorédde ítararé galali no gorér, no gorédde ítararé galali no gorér. Kiyá? Mustahabi ebadot zattú mone saá tai gorér, mone no hoódde íba no gorér. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e mustahabi ebadot de tolla Allar nobir sunnot torika onuzai, Allar nobi ze torika loiyóre kurbani gorur gusto bondon goijjé gorib miskin ókkolor góre duare, e torika loi zodi aññí doone kurbani gorur hók adai goittó saidde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, mustahab hísabe kurbani gorur gustoré tin bák goríba. Yián óilde somajikota. One zettí fokir miskin ókkolor góror mazé gusto foóñsaiba, one foóñsaiyo ek fawa, arekzone foóñsaiyo arek fawa, arekzone foóñsaiyo arek fawa, arekzone foóñsaiyo arek fawa, saidda áttun sair fawa foóñsadde óile, ítarar góror femili zun asé une 1 kezi gusto ranna gorí, susto mezaj loiyóre, muhábbotor nozore saiyóre, e gusto háiyóre góror manúic íne ebadot kúcir sáte no goríbo né? Etolla hoóde tin bák goillé ekkán somajikota dahá za, Rosulor torika onuzai, hoóde tohón manúic íbar kurbani yó kamil ó. Tóile no goró de óile osubida nái, góror mazé zodi hóiya táke de óile kurbani goru bák no gorí beggún ítarar górot raái di faribó. Ítarar góror mazé fuzzíyain zun asé, nati futi górot ailé ezzak ói zagói, tóile bák gorí ar baár kúli dibar suzuk no táke. Ei hísabe onorá góror mazé bák no gorí raái dile faribán, fuzzíyaindóre hábaile faribán. Kurbani gusto kafer ókkolore diya za, protibeci honó zodi boddin táke de óile, gorib dahá zar, íbar córottú basibólla, íbar córarottú basibólla, somajikota bozai rakíbolla, faijja hísabe, ki hoó de, somajot asé hísabe, boddin óliyo, hindu óliyo, kiristan óliyo, endilla ze honó dormor manúic óliyo, kurbani gorur gusto onora ítarare dit faribá. Kintu wajibi gusto de óile, wajibi kurban de óile, ette beimanore no diyo. Wajibi kurban goijjé deri, íbattún honekkán íbaye mainné. Tóile wajibi mannoti kurbani, wajibi kurbani de óile ettór mazé one maincóre no di, ki hoó de, boddin ókkolore no di, imandar ókkol zará fokir miskin inor mustahik asé, ítarare onottú inda fela foribó. Mannoti kurbanir gusto nize hái no fare. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e hotágan buzáibolla sair, ek nombor kurbani goittó saidde óile kolbun salim, foriskar kolob diyóre kurban gora foribó. Dui nombor mazé óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika diyóre kurban gora foribó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam, Hozrote Ismail alaihissalatu wassalamore zeéñtte kurban dibolla loizan, zabiccár mazé rastar mazé cóitane hoto dúka diyé, honó dúka hanor mazé no ané. Ó musolmanor maiyafua morotfua, adoror fuzzi, adoror futuinna, eto cúndor babar sáñte hotá hoódde halotor mazé, e futuinnare moidanot loizaiyóre zeéñtte zoba goríbolla, kurban dibolla felaiyé, tohón foijjonto ontoror bútore honó doronor betaye betito no óiyo. Kitabor mazé lekér, ekebare cúru óite loiyóre céc foijjonto kolbun salim, foriskar kolob diyóre, kúci mon diyóre, kúci kolob diyóre, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam kurbanir golar mazé suri fusa cúru goijjé, subhanallah. Cúru céc bóle kolbun salim, mutmain kolob, foriskar kolob, bezal sára kolob diyóre kurban goijjé. Yá aññí de onek kurbainna goru kinibar age óite loiyóre hoto dhoilla foramorco, hoto thiañ to e bosór idun nái, thiañ beggín de félaile keén óibo? Ógale eçé ami kesa aiyóre bák ó fán, gorur mazé eto sát bák góli fare buli hoór, hoto honor modde sát bák óile 6-7 házar thiañ dóre ó den dile se ógale eçé ami kesa liyan óigoi, kurbani iri beggíne hoibi de kurbani gusto. Endilla mon sóço gorí no goríba. Emon fresh mon loiyóre kurbani goríba, onor thiañ diyóre bazaror mazé zibá cúndoijja basá tel tella dahá zar, kec beci dahá zar, íba haní kurban goríba. Dil mon etminan gorí, fárot gorí kurban goittó zaiba. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor torika accíl kolbun salim, foriskar kolob diyóre aññí donottún kurbani gora foribó en hoilam. E kolob ziyán asé, yíanoré zodi aññí done foriskar banaibólla saidde óile, kitab ola formar, duiyán amol diyóre bóle kolob ziyán asé yíanor andaijja dur gora za, kolob ziyán asé yíanoré foriskar bana za. Hoán amol? Duiyán amol diyóre koloboré foriskar bana za, kolbun salim bana za, sada sida kolob bana za, mon fresh bana za, kolobor bútore ze andaijja asé, monor bútore ze andaijja asé, kurbani gorar somoi ar ebadotor moksod nosto goribo. Allar rastar maze sodka goribar somoi ar sodkar moksod ziyán asé yíanoré nosto goribo. Allar rozamondi kamel babe hasel goitto no dibo. Endilla andaijja zodi dur goribolla saidde óile, aññí donottún dui dhoilla amol gora foribo. E dui dhoilla amol di bóle manúcor kolobor andaijja dur ó, manúcor kolob ziyán asé yían foriskar ó, kolbun salim, ze kolob diyóre Allare fa za, endilla kolob banai dibo, alhamdulillah. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, tilawatul Kuran. Ó fordanocin maa boináin ól, fottek din aññí done Kurane Kerimor telawot goríyum. Musolmanor maiyafua morotfua, fottek din Allar Kuran zodi hono manúc telawot goredde óile, Allah taala manúc íbar kolobor andaijjare dur gorí dibo, alhamdulillah. Fottek din hompokke onottún sura Yasin faille Yasin, sura Wakiya faille Wakiya, sura endilla Muluk faille Muluk, endilla sura Rahman faille sura Rahman, ze hono sura ebbe no faille, hóde hompokke uggúa gura mikká ayat óliyo, gura mikká sura óliyo, fottí din one telawot goríba, incáallahul aziz, Allah onor kolobore kolbun solim banai di, kolobor andaijja zin asé inore dur gorí dibo, alhamdulillah. Tóile kurbani goríbolla ki laibo? Kolbun solim, kolob foriskar laibo. E foriskar kolob banaito saidde óile ek nombor ki amol gora foribo ze? Kurane Kerimor telawot. Kurane Kerimor telawot goille faida ki óibo? Hadisor modde faida leikké de, sorboprotom tuáñr monor morisa, zor ziyán asé, Allaye kolobor zorore bóle dur gorí dibo, alhamdulillah. Kurane Kerimor telawotor duara kolobor zor ki ói zaibo? Dur ói zaibo. Kurane Kerimor telawotor duara Allah manúc íbare hedayotor rasta dahaibo, Allah taala íbare harami rastattú ferot anibo. Hedayotor rasta dahaibo mani jahannamor rastattú ki anibo? Ferot anibo. Jahannomi rastattún firi ani, harami rastattún firai zodi hedayotor rasta, halali rasta dahadde óile, manúc íbar kolob, kolbun solim, foriskar kolob óiyore, manúc íbar kurbani foicá zon asé ino, íbar dile tanibo de, añí harami jinis di kurban goittam no, halali jinis diyore kurban gorim, alhamdulillah. Tóile kolbun solim zodi banaibolla saidde óile, Kolobor andaijja zodi dur goríbolla saidde óile, kolobore zodi fórola banaito saidde óile, hedayotor rasta dahaibolla saidde óile, ek nombor amol tilawatul Kuran. Ó musolmanor maiyafua morotfua, góror bútore boi boire dinor cúruttún ók, dinor azin no óile ók, sára dinor bútore dinor cúruttún fori faille beci behétor. Ekká gorí óile Kurane Kerim, Allar Kuran kúliyóre, Kurane Kerimor telawot goríyo. Ere bútore ki faida asé de? Ónor niyomito lagatar hoddin aní telawot gorí só, Allaye ónor Kuran telawotor usilai ónor cúdu kolobore rucni ola banaibó de no, ónor femili beggúnore rucni ola banai dibo, alhamdulillah. Erfore dui nombor amol, mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, kolob zodi, kolobor bútore andaijja óiye de, andaijja dur goríbolla saidde óile, kolobor bútore zodi foriskar aníbolla saidde óile, hedayotor lait zolaibolla saidde óile, dui nombor amol óilde manúicore faida foóñsa foribó. Manúicore keéngorí? Allah taala Kurane Kerimor modde dahái der, "كنتم خير أمة أخرجت للناس، أي لنفع الناس." Mufassirine keram ókkol tofsir gorér, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah hoódde, ó duniyar mumin muminat ókkol, "كنتم خير أمة", tuáñra óilde sobsaite beci behétor ummot, sobsaite beci behétor ummot. "أخرجت للناس", tuáñrare bair gorá giyé de manúicor faida foóñsaibolla, "لنفع الناس، أي لنفع الناس", "للناس" mani "أي لنفع الناس". Mufassirine keram ókkol tofsir gorédde, "للناس" mani manúicolla fai, tuáñrare toiyar bair gorá giyé mani manúicore faida foóñsaibolla tuáñrare bair gorá giyé. Ebar manúicore faida foóñsaibar rasta bair goittó zai, muhaddisine keram ókkol, mufassirine keram ókkol zará asé, ítara hoódde, manúicore faida foóñsaibar rasta óilde duiyán, hoówan? Manúicore faida foóñsaibar rasta. Gór bañdí nofarer, íbare aiyóre gór bañdí diyé, yián ekkán faida no né? Meçi haçi nofarer, meçi haçi diyé faida. Tar fal ura loiyóre goi, ar zon aiyóre sibi dóijje, yián ekkán faida no né? Hoó farai nofarer, hoó far gorai diyé, ekkán faida goijjé. Buijjó né ze? Duk faiyé hotát gorí, dhaktar hána zani zani, hasfatalot zani zani, hañdot loi giyé, gari aní diyé, yián ekkán faida. Kintu asol faida, mere muhtaram dustó buzurgó, zibáye ekzon ar ekzonore ahérator somporke faida foóñsaibo, yián óilde asol faida. Ahérator somporke faida foóñsanor rasta óilde duiyán. Ekkán óilde modrasar rasta, ar ekkán óilde tobligor rasta. Manúicore faida foóñsaibar rasta. Laste aiyóre mufassirine keram ókkol dahái dedde, ekkán óilde modrasa olar rasta, hoito alem boniba, hoito talebe elom boniba, cíkoiya boniba, dawotor ham goróya, toblig goróya, beggún cíkoiya. One tobligor sáñti ólor cómoi fúañre dinor belai one cómoi di saiyó, raitor belai cómoi di saiyó. One zetukkún son mosjidor bútore ekzone cíkar, ar beggúne cíker. Sura Fatiha telawot gorer, ar beggúne ekzon ekzon telawot gorer. Sura Ikhlas telawot gorer, ar beggúne ekzon ekzon telawot gorer. Yiánor nam óilde talebe elom. E tobligi sáñti ól bura boyocor modde talebe elom boni giyé, subhanallah. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala Kurane Kerimor modde ze "أخرجت للناس، أي لنفع الناس", manúicore faida foóñsanor hotá hoiyé, aññí edde onor kolobor ze andaijja ziyán asé, yiánore zodi dur goríbolla saidde óile, aññí edde onottún dusra nombor amol ziyán asé, manúicore faida foóñsanor rasta, hoito alem bona foribó, hoito tobligi wala bona foribó. E duiyán amol Allar rastar mazé manúicore dawot diyóre, ahérator faida foóñsan, ahérator etebare manúic ólore faida mon banon, faida foóñsan. Dui nombor mazé óilde, aññí edde one 24 góntar bútore hono ek cómoir modde Allar Kuran telawot gorón. E duiyán amolor maiddome aññí edde onor kolobor andaijja dur óiyore, kolobore jonnoti rasta deháibo, kolbun salim, foriskar kolob banai dibo. E Kurane Kerimor telawotor usilai, dawotor usilai, Kurane Kerimor muhabbotor usilai, Kurane Kerimor telawotor usilai, aññí edde onore eddin na eddin haram jinisottún firai anibo. Haram jinisottún firai anibo. Ehón kurbanor cómoi onor fucá ziín asé iín, Allaye hono edde háttun onor dilor mazé muhabbot dháli di, aññí haram jinic tiañ di kene kurban goijjóm, Allare razi goijjóm de, Allare kúci goijjóm de halal jinis di. Allah nize fobitro, Allah fobitrore, Allah nize fak, Allah fakore kobul gore, subhanallah. Hádisor modde asé, "إن الله طيب لا يقبل إلا الطيب." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, "إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين." Allah nize yó fak, ene ze Allah fakoré fosóndo goré, Allah foriskar ói zagói de, gunáttu firi ai zagói de, foriskar hásil goré de, Allah ín beggúnoré fosóndo goré, subhánallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kurbanor thaim aigiyói, e kurbani diyóre Allaré razi goríbolla saidde óile, Allaré kúci goríbolla saidde óile, aññí edduonor kolob ziyán asé yían foriskar kolob bana foribó. إلا من أتى الله بقلب سليم. Kiyamotor maçor din ói kurban goróyar honó dam nái. Ze kurban goróya, kurban goríbar cómot manúicoré deháibar niyot accíl, somazor manúicoré deháibar niyot accíl. Tuáñgor manúic kurbani goru leça goru ken goré, dhoóñr goru ken nogoré, en hoibó buli bodda goru aniyóre, harami thiañ diyóre, ate gossór goríyóre kurbani gorí somazor manúic ólore hábaiye. E manúic íbar kolob yían di kiyamotor maçor din honó hazot no aibó. Fuain dóre hábaibar niyot goijjé, Allaré razi kúci goríbar niyot no goré. Endilla kolob yíanor honó dam nái kiyamotor moidanor modde, إلا من أتى الله بقلب سليم. Foriskar kolob, kurbanir kafottún murad óilde قلب سليم. Foriskar kolob, ze kolob diyóre harami jinisor dakka diyóre goru no kine, ze kolob diyóre halali jinis diyóre kurbani goru kine, endilla kolob yíanoré Allah kamiyab goríbo, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añára zodi añárar zindigigánore zodi añára cúndoijjo banaibólla saidde óile, sóhi rasta di zodi kurbanir moto ebadot yían gorí Allaré razi kúci goríbolla saidde óile, Allar rozamondi hásil goríbolla saidde óile, aññí edduonottún hámaha kolob foriskar, foriskar kolob di Allar rozamondi